Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita. Ngarapka kita seruran gerai lalu diberekatka Tuhan. Enda berasai kitai nyudah nyingkang dalam bulan 12 kira nyuka pengujung taun tu dah. Nyadi selamat betemu pastor. Terima kasih enggau kitai dalam program Begulai Belajar kali tu. Sama-sama. Okey nyadi Pastor Andrew enggau aku ba studio sekali tu deka enggau program Begulai Belajar kitai lalu sama bejuraika jaku Tuhan. Kena ngepunka program kitai, ku ngulu kitai dalam sampi. Allah Taala Apai di sorga, kami beterima kasih laban udah bisi ngiring kami sepanjai hari lalu ngasuh kami betemu baru Tuhan baka ke jam tu. Awakka Nuan merekat kami lalu awakka Roh Kudus Nuan bekereja. Awakka tiap jaku Nuan ke didinga kami lagi ulih ngambuh pengidup kami mega semak enggau Tuhan. Dalam nama Jesus. Amen. Amen. Nyadi bala peninga, pelajar kitai kali tu tauka batang randau kitai dalam program Begulai Belajar ngenangka jalai pemendar enggau pengidup. Nyadi lebuh kitai ngenang tiga genteran leka jaku tu tadi, jalai, pemendar enggau pengidup, tu ngenangka siti leka jaku Jesus ke ditemu kitai di dalam bup John bagi 14 ayat ke-6 iya madah, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Nyadi, ti ditu ngenangka beberapa bagi bup John. Ti kitai meda dalam bup John tu tadi, dia iya tebagi ngagai beberapa renggat. Iya nya keterubah ngenangka pemuka nya ditemu kitai di dalam bup John bagi satu. Lalu kedua ngenangka bup tanda tauka kelai. Nyadi bagi ketiga, ngenangka bup mulia ke ditemu kitai ari bup John bagi 13 ngagai John bagi 20. Lalu nangkanka nya ke penudi bendar, ngenangka penutup dalam bup John. Nyadi diatu kitai nyudah ngalih ngagai bup John bagi 13, John bagi 14, ngenangka nama pengawa mulia ke ditinggalka Jesus, iya ke diberi Jesus nyadika teladan ngagai kitai. Nyadi bala peninga. Ngambika kitai enda panjai dalam berandauka pekara tu. Keterubah, lebuh Jesus udah madah ngagai bala murid iya pasal Perintah Allah Taala. Nyadi, iya lalu madah, Aku ninggalka kita siti teladan. Ngambika nya ulih nyadika berekat. Nya tau ditemu kitai di dalam bup John bagi 13 ngagai bup John bagi 17. Nyadi ti kitai macha dalam bup John bagi 13, ditu ngenangka siti teladan ke manah ditinggalka Jesus, iya nya teladan ngemaruhka diri iya ke patut ditunda ungkup bala orang Kristian ke maya hari. Nyadi ditu bisi siti soalan ungkup nuan pastor ngambika ulih nerang ngagai bala peninga ke bisi dalam online iya madah munyi tu. Ordinan pemaruh ati iya nya salah siti iya nya masu kaki orang bukai maya perjamuan. Maya nya suba gawai Paskah. Nyadi tu ba sistem kitai diatu tauka ba kefahaman kitai diatu nya disebut kitai perjamuan kudus tauka the Lord's Supper. Nyadi baka ni ordinan pemaruh kaki tu tadi ari chara bebasu kaki nya nyadika siti teladan ke manah amai ba penemu nuan pastor. Kitai ngemulaika ngagai leka jaku Tuhan iya ke madahka iya nya tadi jalai. Nyadi nama jalai utai ke ditengah Tuhan Yesus aku udah meri teladan enggau kita. Tu tadi seumpama ke jalai ne pastor. Laban lebuh maya Tuhan Yesus nya tadi madah kitai aku tu meh jalai lalu tu jalai patut dititi kitai ditengah kitai. Siti utai tadi iya nya. Chunto teladan iya ke udah ditinggalka iya. Jalai teladan iya kena ke ditinggalka Tuhan Yesus iya nya kitai ngemaruhka ati kitai enggau pangan kitai lebih agi enggau Allah Taala kitai. Mayuh kitai enti nyu jegak-jegak neh bejaku lalu ngemesaika diri. Tang lebuh maya kitai enti datai ngagai Tuhan Yesus, ku iya tu meh teladan ke patut ditengah kitai. Teladan iya ke patut enggau endur kitai lebuh maya kitai begulai enggau orang bukai lalu Tuhan Yesus tu patut di tengah kita. Aku udah meri teladan ngagai kita. Ukai teladan utai bukai tang teladan ngemaruhka diri iya nya bebasu kaki meh nya pastor. Nyadi. Kadang-kadang kitai enti tadi besai mei leka jaku kitai belaban enggau pangan diri. Tang enti kitai lebuh maya kitai dalam gereja, lebuh maya bisi perjamuan kudus nya, ngiga pangan nuan iya ke selalu ka belaban betengkar enggau nuan. Engka lebuh maya nya Tuhan Yesus madah. Ngemaruhka diri. Reti nya kitai ibuh enggau pangan diri, kitai minta ampun ngemaruhka diri ngagai ngagai orang ke selalu be belaban enggau kitai jaku ne. Kadang kitai nyau milih orang bukai iya ke selalu manah enggau kitai neh. Tang diatu uji nuan nya tadi enti kitai selalu uhh nama belaban jaku enggau orang nya uji giga iya nya. Lalu bai iya ngambika ati kitai nyamai, ati kitai ngemaruhka diri enggau pangan diri lalu dia meh nya meh pengidup iya ke ditinggalka Tuhan Yesus. Terima kasih mayuh pastor. Ngenangka enggau madah tadi nyau nyalam orang ke besengki enggau kitai munyi ke ukai mudah nya tang munyi ke nuan nya siti teladan ke ditinggal Jesus ungkup kitai. Ngambi kitai baruh ati. Nyadi, utai tu lalu besambung lebuh Jesus udah madahka nya di dalam bup John bagi 13. Lalu lebuh John nulis ngagai uhh nama nya John bagi 14, utai tu tadi lalu besangkut paut enggau nama ke deka dikerejaka Jesus lebuh iya udah diregang, udah angkat ari pemati. Dia ditulis John, iya madah dalam bup John bagi 14 ayat 1 ngagai 3. Enti aku mupuk, aku deka pulai kitu baru, ku iya. Lalu mai kita ngagai aku empu, ngambika dia endur alai aku, dia mega endur alai kita. Nyadi, tu ngenangka siti teladan udah ditinggalka Jesus. Udah tentu lebuh iya pulai baru kitu, iya deka meda nama ke dikereja kita. Nyadi bisi siti tanya ditu, Pastor, ungkup nuan ngambika ulih nerang ngagai bala peninga kitai. Ngenangka Jesus besemaya deka datai baru neh dalam bup John bagi 14 ayat 1 ngagai 3. Kati nya tau meri pengadang ke besai bendar ngagai kitai ke nganti Jesus ti ka datai baru enda lama da agi lebih agi sebut kitai dalam konteks Bup Kudus penatai kedua kali. Lalu kedua, nama patut dikereja kitai ngambika kitai semampai ngadang diri empu lebuh Jesus madah iya ka datai lalu nama patut dikereja kitai pasal. Tanya nya tadi mayuh amai. Lalu enti kitai ngumpul ke nya tadi nya meh siti batang pelasar. Iya ke madahka Tuhan Yesus tadi madah aku tu meh pemendar. Iya besemaya enggau kitai lalu dia meh kitai ngepunka pengarap kitai. Nyadi ari kitai ke ninga leka jaku Tuhan Yesus iya tadi madah aku semaya deka datai baru ku iya nih. Aaa ari nya nama utai ke patut digaga kitai? Reti nya nuan nganti Penatai Tuhan Yesus nya tadi, iya nya bepun ari pengarap. Arap ke janji nya tadi laban Tuhan Yesus tu meh pemendar, ku iya. Aku tu meh pemendar. Reti nya lebuh maya Tuhan Yesus meri pemendar nya ngagai kitai, iya madahka aku ka datai baru. Reti nya Tuhan Yesus nya tadi sigi amat ka datai baru. Ukai ukai semaya ngapa. Iya nya Tuhan Yesus nya tadi udah meri nya. Ti nya nama utai ke patut digaga nuan enggau aku? Lebuh maya nganti penatai tentu nuan nya tadi ka besedia baka ni nuan besedia tentu nya tadi ka ngaga kaul kitai enggau Tuhan Allah Taala dalam sampi sembahyang kitai lebih agi kitai berubah dalam pengidup kitai. Iya nya perubahan nya tadi bisi. Ati kitai enti tadi nyau baruh lalu diatu kitai enti tadi datai nyendiaka diri empu enggau Tuhan Allah Taala. Ngelumu sembahyang tu tadi patut iya nyadika pelasar dalam kaul nuan iya ke nganti penatai Tuhan Yesus. Enggaika nuan nya tadi nyau tepawah lalu nuan nya tadi enda ingatka Gempuru sembahyang nya tadi nyau ditinggalka nuan. Nyadi reti nya lebuh maya nuan tepawah ari segi pengarap nya tadi reti nya nuan tau rugi laban ngelama tu nuan udah bisi nyendiaka diri empu ngagai Tuhan Yesus nganti penatai iya tang enda mukai-mukai nuan nyau tepawah ngagai dunya luar lalu enda besangkut paut enggau orang iya ke begelumu besembahyang. Reti nya nuan nganti penatai Tuhan Yesus nya tadi ka datai, nuan patut enggau gempuru begelumu besembahyang iya ke lebuh maya jam ke diatu. Laban nya tau nesatka kitai enti kitai enda enggau dalam gelumu. Nya alai Tuhan Yesus madah, Aku ka mai kita baru datai ngagai Aku. Okay, terima kasih mayuh pastor. Ngenang ke orang madah. Pasal begelumu nya tadi nya siti mega teladan munyi ko pelajar kitai tadi tu. Siti ari jalai tauka siti ari teladan ke dipandang ke Jesus ngagai kitai. Nya besai bendar reti ngagai kitai ba kemaya hari. Kadang-kadang kitai nyunan tu ibuh ke pengawa sembiang enti kuka aku nurun enti enda aku asai ke enggai ni ibuh ke tudah. Tang munyi ku nuan tadi kitai patut ngambi utai nya enggau serius munyi ku nuan. Ngambi ke nama kitai ulih nyediaka diri empu ungkup penatai Tuhan kedua kali. Nyadi. Enda ngetu naka nya lebuh ku nyebut leka jaku tadi pemendar, jalai enggau pengidup. Nyadi utai tu tadi nyadi kontroversi di kalangan bala murid iya. Lebih agi bala sida Thomas nanya enti nuan mupuk kin Tuhan, kini nuan mupuk? ku iya. Nyadi dia meh Jesus lalu nyaut, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup dalam bup John bagi 14 ayat ke-6. Nyadi. Ba penemu nuan pastor neh. Nama reti Jesus ngulai tiga bengkah leka jaku tu tadi? Iya madah keterubah, iya meh jalai, kedua, iya meh pengidup, lalu ketiga, uhh iya mega pemendar. Iya jalai, pemendar enggau pengidup. Nama reti Jesus ngulai tiga bengkah leka jaku ke chukup berega tu pastor? Lebuh iya nyebut nya di dalam bup John bagi 14 ayat ke-6. Tiga leka jaku tu tadi pastor iya nya mandangka tiga iti kaki bangku mija kitai nih. Mija tu tadi enda ulih iya siti enda ulih iya tadi bediri ngena dua iti. Tang enti iya tiga iti nya tadi tak bisi nya. Udah stabil. Udah stabil lalu tau endur tua Ngengkahka ai ke nama pemakai. Nyadi enti nuan ninggarka siti ari nya, nyadi pengarap nuan tak tiru pasal. Laban Tuhan Yesus nya tadi madah pengarap nya tadi ku iya nuan ka bediri arapka Tuhan Yesus nya ti iya ke meri jalai pemendar enggau pengidup. Yesus ngulaika sida tiga nya tadi ngambika leka jaku nya tadi tau nyerungkai lalu ngambika pengarap kitai nya tadi bepelasar ba nya deh. Dia kitai nemu oh Tuhan Yesus udah meri kitai jalai. Ba kini jalai iya. Nitihka tadi tu meh jalai iya. Iya ke madah baruh ati tu jalai iya Tuhan. Tu udah nya tadi. Tuhan Yesus madah nyelemi ati nih maruhka diri dalam sampi. Nyadi dia pun pengarap nya tadi bepelasar ba nya. Tuhan Yesus madah pemendar. Pemendar tadi iya ke datai baru madahka kitai tu meh pemendar ke patut dikarap kitai. Ba nama iya kebuah iya datai deh. Pengidup. Ngepunka pengidup. Aku tu meh pengidup. Nyadi. Ari nya, lebuh maya nuan bepelasar ba Tuhan Yesus ari tiga iti leka jaku nya, dia meh penuduk pengarap nuan nya tadi bisi. Mati pen nuan ila tua ila pen, Tuhan Yesus aku ke datai baru ku iya. Nya pemendar iya ke diberi Tuhan Yesus lalu iya ka meri pengidup. Tu utai ke patut disadang kitai iya nya pengidup. Kena kitai anu dalam pengarap kitai, kitai nemu nya pemendar Tuhan Yesus nya tadi bitu meh jalai patut ditengah kitai. Jalai bukai bedau tentu pasal iya nya bedau tentu bisi pemendar. Bedau bisi pengidup. Bedau bisi pengidup tang ari nya Tuhan Yesus madah aku tu meh jalai. Aku tu meh pemendar. Aku tu meh pengidup. Tiga iti tu. Batang tu tadi bepelasar ba pengarap nuan. Nuan ka aktif, nuan ka uhh nama muai tauka enda tang Tuhan Yesus nya tadi madah baik mah enggau dalam gerempung nya. Enda salah-salah baka Tuhan Yesus madahka uhh Allah Taala Apai, Anak, Roh Kudus ti pegulaika dia nih. Umpama nyadi reti nya tu meh pemendar pelasar iya. Okay, terima kasih Pastor. Lebuh ne udah bejuraika nya enggau panjai enggau terang. Terima kasih mayuh. Nyadi kepenudi soalan ngagai nuan Pastor lebuh ngenang ke Jesus nyebut aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nyadi ba bup John tu tadi. Mayuh utai ke misteri dalam nya ke bendar. Mungkin kitai meda nya siti bup Injil tang mayuh utai ke misteri, utai ke patut diserungkai kitai. Nyadi bup John madahka Jesus nya pemendar. Tauka dalam jaku laut iya madah ke nya kebenaran ataupun dalam jaku ribai iya madah the truth. Baka ni tu tauka leka jaku kebenaran tu tadi tauka uhh pemendar tu ulih mai pengadang ke besai ngagai kitai ke udah ngelala Jesus pastor. Laban mayuh orang madah uhh aku nyembah Allah Taala aku betuaika Tuhan tang enti nadai pemendar isi kebenaran nya ku jaku Indonesia tauka ngena jaku laut. No truth inside there ku iya madah nadai mega reti. Jadi nama reti tu ba nuan pasal kebenaran tauka pemendar tu? Pemendar iya ke diberi Tuhan Yesus nya tadi. Iya nya pemendar iya ke amat. Pemendar iya deka nitihka jalai Tuhan dalam pengidup kitai. Enda salah-salah lebuh maya kitai meda pengidup kitai. Dalam dalam tiap-tiap hari, Tuhan Yesus madahka leka jaku aku tu meh pengidup meh. Pengidup kena kitai ngempung lalu kena kitai enti nyerangkum ngikat diri empu kitai enggau Tuhan Allah Taala. Iya nya meh pemendar. Selalu Tuhan Yesus madahka nya aku tu meh pemendar. Ukai sekali madah aku tu, tu meh pemendar. Bah, enti jalai kitai nyu tadi nyu tepawah ngagai tempat bukai, Tuhan Yesus madah tu meh pemendar iya. Datai ngagai nama leka jaku iya empu pun iya pemendar pansik enggau silik ne laban dalam Bup Kudus tu tadi iya madah leka jaku aku tu meh pemendar. Lalu tiap-tiap igi leka jaku nya tadi sigi enda ulih dipilih nuan pastor. Oh aku ka tu aku ka nya enggai laban nya leka jaku Tuhan. Enda salah-salah enti kitai meda ukum Tuhan Allah Taala pesan Tuhan Allah Taala neh. Tu meh pesan Allah Taala madah uhh enti aku enggai buai aku tu neh. Laban pesan Allah Taala nya tadi enda ulih dipilih nuan laban nya jalai iya neh. Enda ulih baka kitai milih benih. Enda enda ulih laban kenu ku iya tu meh pemendar ku iya. Lalu ambi meh nya pemendar nya lalu titihka. Enti iya pesan sepuluh madahka tu hari ke endur nuan sembahyang nya meh dititih kitai. Enda ulih nuan milih nya deh. Enti kitai datai tauka mansik dalam Bup Kudus nya tadi. Lalu pemendar nya meh ke patut dititih. Nitih ku tadi leka jaku tauka leka jaku Tuhan nya tadi enda enda baka tua temilih nama nya tadi. Benih. Benih nya tu tu ampa neh. Nyadi reti nya leka jaku Tuhan tu meh pemendar iya ke patut dikarapka nuan enggau aku dalam pengidup kitai ngambika kitai nya tadi. Nyu enda terungga-rungga neh ninga leka jaku ensera neh lalu kitai nya tadi nemu leka jaku bup Tuhan Allah Taala nya tadi iya ke ngikat kitai enggau pemendar iya. Okay, terima kasih mayuh pasal mayuh nai penemu ai ke dikunsi di lebuh nyebut pemendar nya tadi. Mayuh orang kadang-kadang bila disebut pemendar tauka kebenaran tauka truth tu tadi pedih meh sida ka nerang ke tu pasal laban Munyi ku deh tadi sida milih ni ke ka diguna ni ke ka ni ke nyamai ba ati sida ambi ti ke enda nyamai nya dileka. Nyadi agi ka kitai berandau ngenang ke aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup tang masa kitai tu nyau serikat bendar bala peninga nyadi betemu baru kitai dalam minggu deka datai tang sebedau nya au kitai minta Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi penutup. Okay, kitai sampi Tuhan Allah Taala Petara Apai kami ke diau dalam menua serega. Terima kasih mayuh Tuhan ke pagi tu kami udah ngelala lalu nemu nuan. Ti meri jalai ninggal ke jalai ungkup kami. Lalu nuan nya tadi pemendar dalam leka jaku nuan nya tadi pemendar. Lalu nuan mega meri pengidup enggau kami Tuhan. Taja pen kami ninggalka dunya tu tang nuan bejanji deka datai baru. Ngagai lalu mai kami ngagai tempat eke endur iya ke udah ditaga nuan ungkup kami Tuhan. Berekatka semua kami, berekat mega bala peninga iya ke ninga ka leka jaku nuan Tuhan, ngambika semua diberi nuan pengerai pengelikun, beri nuan pengadang iya ke chukup, lalu enti bisi sakit ngambika nuan bisi meri pengering pengerai ngagai sida iya Tuhan. Besampi ke bala anak kami iya ke ngambi SPM, Tuhan ngam iya ke peresa ujung taun tu ngambika nuan meri sida penau, penemu, pemintar, pengelandik ngambika sida mega Tuhan tau mujur. Dalam pengawa sekula sida iya Tuhan. Berekat mega apai indai, berekat mega anak ruang bilik tiap-tiap iku kami. Nyerahka semua tu dalam nama Tuhan Yesus iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amin. Amin. Terima kasih Pastor udah enggau dalam program Begulai Belajar. Sama-sama. Nyadi betemu baru kitai bala peninga dalam minggu baru dalam program Begulai Belajar. Tuhan merekat kitai semua.